بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волу АллахӀ Дала Ша вай деш долу Ӏамал-Ӏибадат къобалдина дӀаоьцийла. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Тхо Ӏанне Ӏер ма дац шу ца зуьйш цхьана хӀуманца, кхераманца, мацаллица, уллерахьа хьуна дукхавезаш волу стаг, да, нана, йиша, ваша, доттагӀа, гергара стаг дӀакхалхарца, дӀадийна долу ялта хьала ца даларца, болх, некъ балахь ма-хетта дӀа ца бахарца. وبشر الصابرين, боху Дала. Делахь, хӀай Делан элча, ахь кхаъ баккхалаш, ахь кхаъ баккхалахь собарца чекхболчаьрга, боху. Нагахь санна Дала Ша зуьйш, и сингаттамаш шена тӀеӀоттаделларг, мацаллица, хьогаллица, ахь уллера стаг дӀакхалхарца, вовза везарг уллера дӀаваларца, дӀаболийна болх, некъ, ялта далахь, и ма-хетта дӀа ца боьдуш, иштта Дала муьлхха а оцу хӀуманца Ша зийнарг, собарца чекхваьллачунна, хӀай Делан элча, ахьа ялсаманин кхаъ баккхалахь, боху Дала, Ӏазза ва Жалла. Уьш муьлш бара аьлчахь, и собар динарш: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. И санна болуш болу сингаттам шайна тӀеӀоттабелчахь: إنا لله وإنا إليه راجعون. Бакъволу а вай Дала кхоьллина ду. Деллачул тӀаьхьа Далла дуьхьал даха дезаш, Деле дерза дезаш ду-кх. Дика а, вон а АллахӀ Делера ду-кх бохуш, иштта собаре а болуш хила волчарна ахь кхаъ баккхалахь, боху. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Царна бакъволу Делера къинхетам а хир бу хьуна, боху. وأولئك هم المهتدون. Уьш бу-кх уьш бакъволу нийса некъа тӀехь нисбелларш, боху Дала, Ӏазза ва Жалла. Цундела Веза сийлахь волу Дала Ша вайна хоуьйту, тӀечӀагӀдеш, ламул къасам дуй бууш болу лам балош, элп, нуну тавкид олу вай, тӀечӀагӀдеш, шина-кхаа чӀагӀонца Дала боху, тхо Ӏанне Ӏер ма дац шу ца зуьйш, боху вай. Цундела вайна хаа деза, вай дуьнен чохь Дала зуьйш дуй, хӀара даул балаи вал ибтилаъ, гӀайгӀанан, бален, зенан хӀусам юй. ХӀокху дуьнен чохь вай паргӀатдовла кхоьллина доций, хӀокху дуьнен чохь Дала вай зуьйр дуй. И шадерг вай хууш хила дезаш ду-кх, Дала Къуръан чохь вайга хьадуьйцуш хилчахь. Бусалба стаг теш хила везаш ву цунах. Муьлхха хенахь, муьлхха заман чохь цхьа сингаттам шена тӀеӀотталур буй, оцу сингаттамца Дала Ша зуьйр вуй хууш хила веза, хӀокху дуьнен чохь паргӀат ца волуш. Хьо мел чӀогӀа вехаш валахь, цхьа сингаттам боцуш хир вац хьо. Хьо мел чӀогӀа ницкъ болуш валахь, цхьа сингаттам болуш хир вац хьо. Сингаттам хӀораннгехь шен-шен ийманан барамехь Дала луш бу-кх. إذا اشتد البلاء، إذا اشتد الإيمان اشتد البلاء. Ийман чӀогӀа мел хуьлу, бала чӀогӀа хир бу хьуна, боху. Хьан ийманан барамехь хӀора Дала зуьйш ву-кх шен ийманан барамехь. Хьан ийман гӀийла хилча, хьан зен гӀийла хир ду. Хьо ийманах вогӀур воцучу кепара Дала хьан ийман хьажна зуьйш ву хьо. Яарца, маларца, болх балахь, некъ балахь, цхьаволчо тӀе а олу, хӀумма дӀадоьдуш дац шен долийнарг. ХӀара хила, важа хила олий. Массо а Дала зуьйш ву. Шен-шен сингаттам боцуш, гӀайгӀа-бола боцуш, цхьа а хуьлий дац. Цундела боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن», боху. Ма тамашийна бу-кх бусалба стеган болх. Къаьсттина бусалба стагана бен бац и болх боху. Бусалба стеган бен бац хьуна и болх боху. Берриге болх цунна дика бу-кх, къаьсттина бусалба стагана бен дац и дерриге болх цунна дика хилар. «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له». Дала цхьана хӀуманна тӀехь шен аьтту бичахь, дика болх бичахь, дика дичахь, «АлхьамдулиллахӀ», Далла хастам бо цо, цу тӀехь ял хуьлу цуьнан. Цхьа сингаттам, гӀайгӀа дӀахӀоттабелла Дала иза йийцахь, собар хуьлий, цу тӀехь ял хуьлу цуьнан. Ма тамашийна бу-кх бусалба стеган болх. Къаьсттина бусалба стагана бен бац и боху. ХӀунда аьлча ахь Далла хастам бахь, хьайна Дала динчу диканна, цу тӀехь ял хилла хьуна. Дала цхьана сингаттам хьо зийнахь, хьо собар хилахь, цу тӀехь ял хилла. Цхьанна хьолехь эш вац хьо, шинна хьолехь тоьлла ву хьо. ХӀунда? Хьо бусалба стаг волу дела боху. Бусалба стагана бен дац боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала бусалбачунна делла ду и. Зера тӀехь собар долуш хьо чекхвелчахьана. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда: «مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر». Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана каш тӀе а хӀоьттина, йоьлхуш Ӏаш йолу зудчунна уллохь тӀехволуш вара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано цуьнга элира: «اتق الله واصبري». Делах кхоьруш хила, собаре хила, элира боху оцу зудчуьнга. «فقالت: إليك عني». Оцу зудчунна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вевзаш ца хиллера, юьхь тӀера гина ца хиллера цунна, вевзаш ца хиллера иза. Шена ца вовзаре терра оцу зудчо цуьнга элира: «إليك عني». ДӀагӀохьа, генавалахь шех, элира боху. «فإنك لم تصب بمصيبتي». Шена тӀехӀоттабелла болуш болу бала хьуна тӀе ца хӀоттабелла, элира боху. «ولم تعرفه». Хьуна буьйзам бац, ахь Ӏуьйшам бац ша Ӏуьйшам болуш болу бала. Цундела боху ахь и шега, элира боху оцу зудчо. «فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم». Оцу зудчуьнга элира боху цул тӀаьхьа: «Ахь къамел дерг Делан элча ма вара», элира боху. «Хьо хьанна къамел деш вара хаьий хьуна?» элира боху. «И хьоьга къамел динарг Делан элча вара хьуна», элира боху оцу зудчуьнга. «فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين». ТӀаккха дукха чӀогӀа йоӀарша хӀоьттина, хӀоллачу хӀоьттина ша динчу къамелана, шен Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца вовзарна, цуьнга къамел ша дарна, Пайхамар волчу хӀусаме еари, неӀарехь цхьа а кара а ца веана, элча волчу чу еари, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فقالت: لم أعرفك». ХӀай Делан элча, шена хьо вевзина вацара хьуна, элира боху. Хьо вуй ца хаьара хьуна шена, аьлла. Бехказа волуш, йоӀарша хӀоьттина, хӀоллачу хӀоьттина еана хилла иза. ХӀоллачу мила хӀуттур вацара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца вевзина-кх цунна. Гина ца хилла цунна иза. Юьхь тӀера цундела вевзаш ца хилла. Пайхамара цуьнга элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى». Собар хӀума тӀе ма-хӀоьттинехь дерг ду хьуна, элира боху. Сингаттам тӀе ма-биънехь деш дерг дуй, и ду хьуна и собар, элира боху. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа ма массаьргахь хуьлу иза. Юкъара хан йолу, хено тӀаккха чов ерзайо, сингаттам бицло. И сингаттам хан ма-яьллинехь, Ӏадат лоций ахьа, иштта и хила дезаш санна, дӀаволу хьо цунах. Амма тӀе ма-хӀоьттинехь ахь динарг ду, и ду собар, цул тӀаьхьа массаьргахь хуьлу. Цундела собар чӀогӀа оьшуш ду-кх. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب», ма боху Дала. Кхоччуш юьзна йолуш йолу ял ша собаре хиллачарна дӀалур ю-кх ша боху. Собар массо а хӀуманна тӀехь оьшу. Ӏибадат деш собар оьшу. Хьо маьждиг чу веаний хьо, хьайн ламаз деш, имам дӀадерзаллалц, цуьнан чекхваллалц хьо чохь саца а собар ма оьшу хьуна. Цхьаверг и салам делла вале, хьо маьждиг чу вада гӀерташ хуьлу. Собар ца тоьа цуьнан. Араваьлча хӀун дан воллу и? Кхин гӀолехь йолу меттиг мичахь ю? Далла гергахь уггар деза йолуш йолу латта, Делан хӀусам дӀайоьхна долу латта ду боху, тӀе маьждиг доьхна долуш долу латта. Далла гергахь уггар сийлахь йолуш йолу хӀусам, Делан хӀусам ю боху маьждиг. ХӀунда аьлча хьо маьждиг чохь хилча, Делан хӀусамехь ву хьо, Дала волчохь, Делан хьошаллехь ву хьо. Кхин вон меттиг мичахь ю тӀаккха? Хьо араваьлча дика ду, дуьне ду-кх шадерг. Аьтта агӀор дуьне ду, аьрру агӀор ду, го баьккхина дуьне ду-кх. ГӀийбат ду, бухӀтан ду, лер ду, эшча боттар бу, къе дуй баар ду, хьарам метте дӀахьажар ду, ладогӀар ду-кх, дийцар ду-кх. Дуьнен чу дехьаволуш ву хьо Делан хӀусамера. ХӀетте а коьртачу хьайн хууш волушехь, собар ца тоьа хьуна ламаз дӀадерзаллалц. Цу тӀехь собар оьшу, Ӏибадат деш собар ма оьшу. Мел чӀогӀа собар оьшу дийнахь сарралц марха кхаба. Дийнахь сарралц марха кхаба оьшу собар. Оцу кеппара Дала хьарам динарг дуй, и дита а, цунах юхавала а оьшу собар. ХӀун собар ду аьлча, къонахаллица хӀоттаза ду собар ду иза. Дала хьарам дина ду хӀара балар аьлча, хӀара озар, хӀара мовлид халлар, хаьа цунна хьарам дуй. Делахь цунах юхавала собар олуш иман ца хуьлу. Шена хаа хууш. Цундела собар массо а хӀуманна тӀехь оьшу, гӀайгӀа бан сингаттамехь а оьшу, диканехь а, вонехь а оьшу, чекхвала. Алай-лай олу гӀо а йоккху вай. Вай хӀинца мацаллий долуш ду. Вай хӀинца ун даьржина олу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа а мацаллий ма вац. Дала шен яздина долуш долу рицкъ дуй, и деанчул тӀаьхьа бен цхьа лира а ма вац. Дала шен дуьнен чохь яккха яздина йолу рицкъ, хан, Ӏожалла, и чекхъяьлча бен цхьа а лир волуш вац. Хан тӀекхаьччахь, لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون, боху Дала. Хан хьалха тоттуш яц, тӀаьхьа тоттуш яц, боху. لكل أمة أجل وأجلها مسمى, боху Дала. ХӀора умматан хан ю, боху, и хан билгалъяьккхина йолуш ю Дала. Билгалъяьккхина хӀоранна. Ахь Дала яздина йолу хан юй, хӀокхо са хьала а узур ду, хӀокхо са чу а узур ду аьлла, хӀоранна яздина лаьтташ ду. Ненан кийрахь адам кхоллавеллачу хенахь Дала омра деш ду малике диъ хӀума язъе аьлла. بكتب رزقه وأجله وعمله شقي أو سعيد. Дала омра дой малике дӀаяздеш ду ненан кийрахь адам кхолладелча, 40 буьйса даьллачул тӀаьхьа. Цуьнан рицкъ дӀаяздарца. ХӀоккхул рицкъ дуур ду цо. ХӀоккхул рицкъ дуьнен чохь. ШолгӀаниг хӀун ду? ХӀоккхул хан йоккхур ю дуьнен чохь. Цул тӀаьхьа декъала хир ву я декъаза вер ву. И Далла хууш ду-кх шадерг. Хьо стенга сихвелла тӀаккха? Стенга мацвелла? Цхьа а вац сихвелла. Лийр ду-кх ша аьлла. Шорта Къуръан доьшур дара аьлла, Къуръан тӀекхетта. Къуръанаш къуьйсуш нах бац чохь. РогӀ яц Къуръанна ца кхочуш, дӀаийда гӀерташ. Туьканашкахь Къуръанаш дац, оцунна тӀехӀоьттуш цхьа а вац, дӀаэца гӀерташ. Доьшур дара ша чу вахча бохуш. Цхьа а вац буйнаш, шунаш а даьккхина, я счётчикаш йоьхкина, Дела хьахийр ду-кх ша. ТӀедогӀуш къематде ду-кх вайн бохуш. الموت أقرب إلى أحدكم من شراك نعليه, боху. Шух цхьанна и валар герга ду шуна, боху, хьан мачийн айрал а, хьан мачийн чимчарал а хьуна герга ду хьуна, боху, и валар. Ӏожалла когаш кӀелахь ю олу-кх вай, и бохург ду иза. И къематде ма цуьнга хьежа дезаш дац вай. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа стаг велча, قامت ساعته аьлла-кх, тӀедеа цуьнан къематде аьлла. ХӀунда аьлча вала ма-веллинехь дӀалоцуш ду хьесап. ДӀадолуш ду хаттарш. ДӀахецачу Ӏамал кхо хӀума доцучунна тӀехь. ХӀунда аьлча веллачул тӀаьхьа Ӏамал лелош вац. Ахь бухийтина йолу Ӏамал лелаш долу сагӀа бен кхин Ӏамал тӀекхечар яц ахь. Лелаш долу сагӀа хӀун ду? Ахь бухийтина марзо ялахь, хьайна тӀера мел бала а, хьайна тӀера сагӀа даккха ахь бохуьйтина стаг валахь, я дӀахӀоьттина гергарло далахь, хьо дагаваийта, цо хьуна мел лур болуш. Тиллина тӀай, биллина некъ, хьуьжар маьждиг, дӀабийна том, даьллина татол, яьккхина гӀу. И лелаш долу сагӀанаш ду уьш. Хьан меженаш санна ахьа дӀа а хӀоьттина кхин Ӏамал йийр яц. رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Везан Дела, юхаверзавехьа со дуьнен чу. Боху санна хан. Дика Ӏамал еш дӀайохуьйтур яра-кх ас, чекхваккхар яра-кх ас бохуш, хир ву боху велларг ца туьйсуш. فأصدق وأكن من الصالحين бохуш хир ву боху. СагӀа лур дара-кх ша. Дика Ӏамал йинчарах хир вара-кх ша бохуш. Иштта кхайкхам беш, цкъа ла илаха иллаллахӀ ала сатесна хир ву боху велла стаг дуьнен чу веана. Кхин цхьанна хӀуманна сатуьйсуш хир вац хьо дуьнен чохь. Дуьненахь хӀара юур яра ас, важа мер дара ас, хӀара тӀедогӀур ду аьлла сатесна хир вац велла стаг. Оцу веллачу стаге вай хатта аьтту хила, вай хаттарна жоп дан цунна аьтту хилчахь, велла волу стаг дуьнен чу ван сатесна ву боху цхьана хӀуманна дуьхьа. Ла илаха иллаллахӀ дуй, даггара и цӀа ала. Ткъа вай аьтту бу и ала? Вай аьтту бу и ала? ХӀора доьӀуш долу са дуй, оцу цӀарах ла илаха иллаллахӀ ала вай аьтту бу-кх. И доккха ниӀмат ду иза. نعمة لا تدرك قيمتها إلا إذا زالت. Вайна дӀадаьлчий бен шен мах хуур боцуш долу ниӀмат ду и. Оцу веллачунна хаьа цуьнан мах. ХӀунда аьлча цуьнгара дӀадаьлла и ниӀмат. ДӀахаьдда цуьнан дахар. Эхарта вирзина иза. Цунна хаьа цуьнан мах. Цундела и доккха ниӀмат ду шуна, мацалла цхьа а лийр вац, Дала шена яздина долу рицкъ ца дууш. Дала шена яздина долу хан ца йоккхуш дуьнен чуьра дӀа а вер вац. Дала Къуръан чохь ма боху: وما من دابة إلا ورزقها على الله ويعلم مستودعها ومستقرها كل في كتاب مبين. Цхьа а лаьтта тӀехула текхаш, биъ кога тӀехь хуьлий, бархӀ кога тӀехь хуьлийла, шина кога тӀехь хуьлий, башхалла яц, адам хуьлийла, хьайба хуьлийла, са долуш йолу хӀума хуьлийла иза. Уьш цхьа а ма яц боху шен рицкъа Далла тӀехь долуш бен, Далла шен рицкъ латтош бен. Оцу лаьттахь лелаш йолу са долу хӀуманаш, царна рицкъ хьан латто тӀаккха, боху Дала. Дерриге а церан рицкъ шегахь ду шуна боху. ويعلم مستودعها ومستقرها. Цигахь цо оцу хӀора са долчу хӀумано мичахь буьйса баккха, и мичахь охьаюьжу, и мичахь саца хаьа шена боху Дала Ӏазза ва Джалла. Ткъа цунна Ӏуналла деш вайх цхьа а вуй? Царна рицкъ латтош ша ма ву боху Дала. كل في كتاب مبين. Массо а хӀума дӀаяздина ду шен боху Дала Лавхьул-Махьфуз чохь. ХӀора са долу хӀумано хӀун рицкъ луур ду, хӀун Ӏожалла хир ю. Царна рицкъ латтош ву АллахӀ Дала ша. Вайна рицкъ лур ду шуна. Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, адамийн, жинийн паччахь хилла, хьайбанийн, адамийн, жинийн массеран мотт хууш волу. Цхьана дийнахь хьавогӀучу хенахь Сулайман, Ӏалайхиссалам, хаьттинера боху цо жинтике, шаре долуш мел рицкъ деза хьуна аьлла. Шаре долуш мел рицкъ деза хьуна аьлла. Кхо буьртиг бе шена элира боху, кӀа. ТӀаккха Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо цунах мел дуур ду хьажархьама, кхо буьртиг кӀа чу а диллина, цхьана хӀуманна чу диллира боху зинтиг. Юха шо даьллачул тӀаьхьа и зинтиг чохь Ӏуьллуш долу метте чу ма хьаьжнехьа, цхьа буьртиг бен дӀабеана бацара боху. Шиъ бо биснера боху. ТӀаккха Сулайман-пайхамар хаьттира боху, Ӏалайхиссалам: «Ахь шега элира, шаре долуш хьайна кхо буьртиг кӀа оьшу. Ахь баккъал хьо мел тоьар ду хьо, ша кхоъ чу а биллина, хӀокхуза чу делира ша хьо. Ахь цхьаъ бен дӀабеана бац буьртиг. Шиъ бо бисина ма бу хьан», — элира боху. Зиндко элира боху Делан къежана, хӀара Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шен рицкъ Делахь долуш, ша лаьтта тӀехула дӀалелочу заман чохь, шен рицкъ Делахь дуй хууш, Далла ша дицлур доций хууш, ца кхоьруш шен кхо буьртиг дӀабуара ша. Амма ахь ша хӀокху яьшкана чу а диллина, чу кхо буьртиг биллича, хьо вицвала шарна тӀехваларна кхоьруш, шена цхьаъ дӀа а беана, шиъ буха битира ша, элира боху. Цундела Дела вицлуш вац. ХӀорайна рицкъ Дала луш ву, элира боху. Вай сийлахь волу Дала ша ийман, собар, Дела вовзар, везар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.